Дуьне доха кечдеш, 40 дийнахь, 40 бусе догӀа хир ду боху. Цул тӀаьхьа дерриге а латта, лаьмнаш, гунаш догӀано самсадаьхча, 40 дийнахь, 40 бусе мох хьоькхур бу боху. Дуьне куьйга кера юкъа санна дӀашаьрда. Оцу махо и дерриге а ламанаш, хьаннаш, гунаш тӀекӀал детташ, дӀашаьрдинчу хенахь гилборз ялаза дийна хир ю боху. Оццул чӀогӀа хьоькхучу мохана дуьхьал ерзор ю боху и борз. Кхин и борз юраш сатуьйсуш, мохо мер дукха тӀехула хьалха тӀе кхаччалц долу чӀор эккхийтина, берзан ерриг а цӀока озийна, цӀоган тӀехула эцна чекхйоккхур ю боху. ТӀаккха мохе юраш ца луш, шек дӀа ца йолуш лаьтташ йолчу барзо Деле эр ду боху: «ХӀай веза хила волу Дела, иштта са чӀогӀа турпал ахь ша кхоьллина хиънехь, хьо дуьнен чохь са долу хӀума ца дита дуй бу бара ша хьуна», аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа и борз кхин къар ца елча, Дала дӀаоьцур ду боху цуьнан са.